Irmaun sira, ita-nia reflesaun ida loron ohin, hahú hanesan ho perguntas ida. Espíritu Santu nia bele hela permanente iha ita ka lae? Dala barak ita rona Maromak atan sira, sira dehan katak wainhira Espíritu Santu hela iha ita, nia nunka husik ita, ou nunka abandona ita. Ne'e tebes. Wainhira ita simu Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, iha 1 Koríntius kapítulu 6, versíkulu 19, Bíblia dehan katak Espíritu Santu hela iha ita. Kualkér ema ida ne'ebé wainhira simu Jesus nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, la importa ema nia kondisaun, se ema riku, se ema kiak, wainhira ita simu Jesus, ita konfesa Jesus Kristu nu'udar ita-nia Na'i, nu'udar ita-nia Salvadór, tebes duni, Espíritu Santu hela iha ita. I Espíritu Santu hanesan ema ida. Nia orienta ita, nia dirije ita, nia konsola ita, nia tulun ita, nia kapasita ita, nia enkoraja ita, nia hamutuk ho ita loron ba loron. Maibé, irmaun doben sira, iha loron ikus, tanba ita hotu fiar katak Jesus besik fila fali mai, no iha ema barak liu maka komesa hanesan lakon Espíritu Santu ninia prezensa. I Espíritu Santu, wainhira nia sai husi ita, nia la sai derrepente, nia sai neineik. Iha Yesaya kapítulu 59, versíkulu 2, Bíblia dehan: Maka ita-nia sala haketak ita husi Maromak. Ha'u-nia pekadu ne'ebé ha'u la konfesa, ne'ebé subar hela, bele hanesan hasai Espíritu Santu husi ha'u neineik-neineik. Pekadu ne'ebé ke wainhira ita la konfesa, ita subar hela de'it. Rona, irmaun doben sira, ha'u repete fila fali. Espíritu Santu nia la sai derrepente de'it. Nia bele sai husi ita se ita nafatin iha pekadu laran, nafatin iha fo'er laran. Ha'u la'ós ko'alia kona-ba pasadu, buat ne'ebé iha pasadu, ha'u ko'alia kona-ba agora. Ita hotu ne'ebé iha Espíritu Santu, ita hakarak maka Espíritu Santu hela iha ita, ita presiza hadook an husi saida? Husi sala. Tanba pekadu bele haketak ita husi Na'i Maromak. I wainhira ita halo sala, wainhira ita iha fo'er nia laran, ita mós bele halo triste Espíritu Santu. Efésios kapítulu 4, versíkulu 30, no keta halo triste Maromak nia Espíritu Santu, ne'ebé maka marka imi ba loron redensaun ninian. Oinsá ha'u No ita-boot sira bele halo Espíritu Santu triste. Wainhira ita hanesan ko'alia liafuan sira ne'ebé aat, kro'at, hirus, laran-moras, siak-teen, finjidu, no sira seluk tan. Buat sira-ne'e bele halo Espíritu Santu triste. Entaun, wainhira ha'u halo sala nafatin, ha'u pekadu nia laran, ha'u ko'alia aat, Espíritu Santu komesa sente triste. I ita presiza identifika iha ita-nia moris. Wainhira ita iha rezisténsia. Hahalok Apóstolu sira-nian, kapítulu 7, versíkulu 51, Bíblia dehan: Imi sempre reziste Espíritu Santu. Se ita reziste, katak se ita lakohi nia, nia sei sees husi ita. Wainhira ema ida rona Maromak nia liafuan, sente Espíritu Santu ko'alia ho nia, dudu nia, maibé nia, sá, ignora. Nia lakohi fatin, lakohi fó fatin. Ida-ne'e bele halo Espíritu Santu moos, wainhira ema iha fuan ne'ebé reziste. Lakohi fó fatin ba Espíritu Santu. Wainhira ita la fó valór ba louvór, ba adorasaun, hodi hahi'i ba Na'i, hodi adora Na'i, hodi loke ita-nia ibun, hodi konfesa Nia nu'udar Na'i, nu'udar Salvadór, Espíritu Santu mós sees husi ita, neineik ba neineik. Haree to'ok iha Pertama Tesalónika kapítulu 5, versíkulu 19, Bíblia dehan saida? Keta hamate Espíritu. Espíritu Santu ne'ebé iha ita, ita labele hamate. Ita labele la'o iha pekadu laran, iha liafuan sira ne'ebé la di'ak. Ida-ne'e akontese wainhira ema orasaun, hahi'i, no sira seluk tan, ema hanesan la fó valór, ema ignora, ema sente malirin, mai igreja hanesan buat ne'ebé ke hanesan sai hobby ida. Ema la mai tanba la iha gostu. Entaun ema hanesan ne'e, hanesan loke dalan hodi Espíritu Santu sai neineik. Wainhira ema mós foti an. Ke Tiago kapítulu 4, versíkulu 6, Maromak kontra ema ne'ebé saida? Foti an. Maibé haraik grasa ba ema ne'ebé haraik an. Ema ida sente katak nia la presiza ona Espíritu Santu ninia orientasaun, ninia tulun, ninia diresaun. Entaun, hanesan ema dehan katak ha'u la presiza nein ida. Ha'u la presiza Espíritu Santu. Wainhira ema hanesan ne'e, ema loke dalan ba Espíritu Santu sai husi nia neineik, neineik. Wainhira ita iha Espíritu Santu, ita tenke haka'as an. Tanba Bíblia dehan katak isin-lolon ne'e, ita-nia isin-lolon hanesan uma kreda ka templu Espíritu Santu nian. I ha'u presiza kuidadu, hati-hati, ha'u presiza atensaun. Hodi Espíritu Santu hela iha ha'u loron ba loron. Maibé ha'u hatene katak loron ba loron diabu tenta ha'u. Hodi ha'u lakon komuñaun, hodi ita lakon komuñaun ho Espíritu Santu. Diabu tenta iha servisu fatin, iha eskola, iha fatin ne'ebé ke ita-boot sira bá, diabu tenta. Tanba nia hakarak maka ita lakon komuñaun ho Espíritu Santu. I oinsá, pastór, ha'u bele mantein, oinsá ha'u bele iha nafatin ligasaun ho Espíritu Santu? Ha'u presiza halo arrependimentu saida? Beibeik. Tanba loron-loron ita halo sala. Loron-loron ita ko'alia, ou ita hanoin sala. I ita presiza iha arrependimentu, rekoñese. 1 João kapítulu 1, versíkulu 7 no versíkulu 9, ita tenke rekoñese katak ita ema sala-na'in. I ita tenke konfesa. Nune'e presiza iha arrependimentu. Ita mós presiza iha harii meius ida hodi iha diálogu ho Na'i, komuñaun ho Na'i, loron ba loron. Loron ba loron. Ita presiza iha obediénsia, ou halo tuir Maromak ninia liafuan. Iha ita-nia tempu agora modernu, ema barak gasta tempu barak liu ho TikTok, Facebook, internet. La iha tempu ba Maromak, ou la iha tempu ba Maromak nia liafuan. Só lee de'it Maromak nia liafuan wainhira mai igreja. Maka ne'e de'it. Ita presiza iha fuan haraik an, fuan ne'ebé dependente husi Espíritu Santu. Ita presiza iha fuan adoradór, adorasaun. Entaun, igreja, ita haree to'ok ita-nia moris, ita enfrenta funu loron-loron. Ita enfrenta difikuldades loron-loron. I uma ne'e, uma kreda ne'e, isin-lolon ida-ne'e, Espíritu Santu maka tenke hela. Amen ka lae? Amen, igreja? Espíritu Santu tenke hela iha ita. Tanba nia domina, nia kontrola, nia uza, nia fó forsa, nia fó tulun, nia enkoraja, nia konsola, no sira seluk tan. Entaun, kuidadu, ita-boot sira bele halo perix, ou hanesan hasai raio-X espirituál. Haree to'ok ita-nia moris. Ita fó fatin ba buat aat, hodi Espíritu Santu sai neineik husi ita ka lae. Ha'u hakarak aprezenta ezemplus balu, la barak, ba kristaun sira, kona-ba ema balu ne'ebé sira uluk sira iha Espíritu Santu iha sira-nia moris. Maibé, derrepente, derrepente, sira komesa envolve an ba sala. Sira komesa envolve an, tama ba sala, loron ba loron, pekadu, pekadu, pekadu. Sira-nia fuan sai toos, i lakohi ona, ou labele ona, ou forsas la iha ona hodi harii ligasaun ho Espíritu Santu. Ezemplu ida maka Saul. 1 Samuel kapítulu 16, versíkulu 14. Igreja bele lee hamutuk ho ha'u, bele ka lae? Iha tempu ne'ebá, Na'i nia Espíritu sai husi Saul, no espíritu aat ida husi Na'i fó terus ba nia. Entaun, ita haree katak se ita haree istória ida-ne'e, wainhira Na'i Maromak uza ninia atan profeta Samuel, hodi konsagra Saul, ou hodi unje Saul, hodi sai liurai ba povu Israel. I Bíblia dehan katak Na'i ninia espíritu tama iha Saul. Fatin ne'ebé ke Saul bá, Espíritu Santu mós iha hamutuk ho nia. Maibé tanba nia envolve an ba sala beibeik, ba fo'er beibeik, Espíritu Santu, ou Na'i ninia Espíritu, sai husi nia. I se ita haree istória ida-ne'e, wainhira Espíritu sai husi Saul, Saul nein hatene. Saul nein hatene, maka Espíritu la hela ona iha nia. Ne'e triste, irmaun doben sira. Ita moris iha tempu ikus, ita presiza kuidadu. Pai, mãe tenke kuidadu ho oan sira, oan sira bá ne'ebé. Oan sira haree saida iha telefone. Alin sira ne'ebé idade ona, kuidadu ho ita-nia desizaun sira. Kuidadu ho buat ne'ebé ita kuda. Semana kotuk liubá ita estuda kona-ba fini. I ita hanesan agrikultór ida, ou agrikultora. Nu'udar agrikultór, mundu ne'e hanesan to'os. Ita to'os-na'in, i Maromak fó mai ita tempu. Tempu sai hanesan fini. I ita presiza kuidadu. Ita uza ita-nia tempu ho saida. Se ita uza ita-nia tempu ba saida, ba internet de'it. Durante tinan haat, tinan lima ita sei ku'u buat ruma. Se ita kuda ita-nia tempu iha eskola, ita estuda maka'as, buat saida de'it ne'ebé ke ha'u no ita-boot sira kuda, loron ida ita sei ku'u. Liurai Saul, nia simu unsaun, nia simu Na'i ninia Espíritu. Maibé nia komesa envolve an ba buat aat sira. I Bíblia dehan maka Espíritu sai husi nia. Lembra ha'u ko'alia? Espíritu la sai derrepente. Não. Nia sai, saida? Neineik, neineik. Wainhira ita envolve an ba sala. Ou ita rona ita-nia irmaun ko'alia. Ita enfrenta problemas loron-loron, ne'e tebes. Dala ruma problemas diferente, maibé problemas ita hasoru. Difikuldades ita hasoru. Maibé buat sira-ne'e labele hanesan haketak ita ou hasai ita husi Na'i Maromak ninia prezensa. Romanos kapítulu 8, versíkulu 30 ba oin, ko'alia kona-ba ida-ne'e. La'ós terus, la'ós susar, la'ós mate maka sei haketak ita husi Maromak. Entaun, irmaun doben sira, kuidadu. Jesus mós ko'alia kona-ba ida-ne'e. Jesus ko'alia kona-ba ida-ne'e. Uma mamuk ida, ema aat mak okupa. Se uma ne'e, se Espíritu Santu sai husi ita, katak mamuk. I se mamuk, sé mak tama? Espíritu aat. Mateus kapítulu 12, versíkulu 43, ha'u konvida igreja hodi lee hamutuk ho ha'u, to'o 45. Mateus kapítulu 12, versíkulu 43 to'o 45. Mai ita lee hamutuk, ida, rua, tolu. Wainhira Nia fila mai no hetan uma ne'e mamuk. Nia bá lori aat liu, no ema ne'e nia situasaun ikus liu aat liu fali ida uluk. Ne'e maka ita haree kristaun. Wainhira kristaun sai husi igreja, kualkér ema ida. Maibé ko'alia kona-ba kristaun. Wainhira kristaun nia tama, wainhira ema ida tama iha igreja, simu Jesus, Espíritu Santu hela iha nia. Só ke wainhira nia hadook an, nia envolve an ba sala, nia envolve an ba pekadu, nia hanesan fuan toos, nia la haraik an, ema ne'ebé ke hanesan iha rezisténsia maka'as ba iha ninia fuan kona-ba Maromak ninia liafuan. Ema ne'e wainhira abandona igreja, lakohi kompromisu ho Maromak tan, Espíritu Santu sai ona uma mamuk. I agora se uluk iha espíritu ida, agora nia la mai mesak. Nia lori saida? Ninia kolega sira seluk. Mai lai, uma ne'ebá mamuk. Ne'e maka difisil tebetebes. Wainhira ema fila kotuk hodi hakbesik an ba Jesus. Bele akontese, bele, maibé presiza orasaun, presiza vizita, presiza jejún, ita presiza kuidadu. Uma mamuk, espíritu aat sira tama. Katak uma, ha'u ko'alia kona-ba ita-nia isin-lolon. Se ema ida la nakonu ho Espíritu Santu, saida maka akontese? Inimigu hetan espasu. Mateus kapítulu 6, versíkulu 33, Bíblia dehan: Buka primeiru saida? Maromak nia reinu. Buka iha ligasaun ho Na'i, buka koñese Na'i, buka sai nakonu ho Na'i. I buat sira hotu ne'ebé ita-boot sira presiza, Maromak sei fó. Ita tuir Maromak la'ós hodi hetan bensaun. Ita tuir Maromak tanba ita rekoñese Nia mesak de'it maka Na'i. Nia maka liurai ba liurai sira hotu, Na'i ba na'i sira hotu. I wainhira ita tuir Nia, bensaun sira sei tuir ita. Amen ka lae? Haree ba ida-ne'e. Espíritu Santu nia maka proteje no selu, ita iha selu, ou taka metin ita. Efésios kapítulu 1, versíkulu 13. Efésios, ou Éfeso kapítulu 1, versíkulu 13, Bíblia dehan: Imi hetan ona marka, marka saida? Espíritu Santu nian, ne'ebé Jesus promete ona. Entaun, wainhira ita iha Espíritu Santu, hanesan protesaun. Ita bele bá fatin kualkér uma, wainhira ita iha ne'ebá, wainhira ita atu halo sala, Espíritu Santu ko'alia ho ita: Ida-ne'e sala. Pai, mãe la iha ne'ebá. Pastór la iha ne'ebá. La iha líder ruma espirituál iha ne'ebá. Maibé Espíritu Santu ko'alia ho ita: Ida-ne'e sala. Tanba ita iha selu. Tanba ita iha protesaun. Tanba ita iha Espíritu Santu ninia prezensa iha ita-nia moris. Ha'u atu remata, tanba ha'u hakarak só dada kristaun sira-nia atensaun kona-ba ida-ne'e. Haree ba ita-nia moris. Haree ba ita-nia hahalok. Halo pirix. Halo meditasaun. Espíritu Santu hanesan selu protesaun nian. Wainhira nia prezente, wainhira nia iha ita, wainhira nia hela iha ita, nia mak kaer kontrole. La'ós inimigu. Mezmu ke ita halo sala, maibé se ita rekoñese, ita husu perdaun, hatudu katak ita lakohi fó kontrole moris nian ba inimigu sira, ita hakarak nafatin maka Espíritu Santu dirije ita. Maibé, se nia hetan rejeita katak, maibé se ita rejeita nia, ita fó fatin ba inimigu sira. Ha'u-nia konkluzaun. Oinsá atu prevene ida-ne'e atu labele akontese? Primeiru, simu Jesus ho loloos, la'o ho nia, hamutuk ho nia, metin ho nia. Iha situasaun saida de'it, metin ho Jesus. Tuirmai, amen, igreja? Tuirmai, moris ho santidade. Sai santu. Pertama Petrus 1:15, Bíblia orienta ita ba oin, hodi ita sai santu. I sai santu oinsá, pastór? Sai santu ho ita-nia karakter, ho ita-nia atitude, ho ita-nia hahalok, ho ita-nia moris. Sai santu. Hadook an husi sala. Hadook an husi buat ne'ebé la loos, la di'ak. I ita nu'udar joven, ita enfrenta tentasaun loron ba loron. I Bíblia hanorin ita hodi ita sai santu. Ezemplus balu de'it. Ko'alia loos. Onestu. Justu. Ai, pastór, ha'u bosok só uitoan de'it. Só uitoan de'it. Sai santu. Hadook an husi pekadu. Sai santu ho ita-nia moris tomak. Tuirmai, labele halimar, labele halimar ho saida? Ho sala. Lae, pastór, ha'u mane, ha'u tahan. Ha'u feto, ha'u tahan. Mateus, Bíblia ko'alia kona-ba ida-ne'e iha Mateus 21 ba oin, Bíblia dehan ita presiza kuidadu, tanba ita-nia espíritu forte, maibé isin, hã? Fraku. Kuidadu. Kuidadu ho ida-ne'e. Diabu buka oportunidade de'it. Efésios kapítulu 4, versíkulu 27, Bíblia dehan, keta fó fatin ba diabu. Fó fatin ba espíritu. La'o iha espíritu. Maibé keta fó fatin ba diabu. Efésios kapítulu 5, versíkulu 18, Bíblia dehan, keta sai nakonu, ou keta sai lanu ho tua. Ha'u buka kuru iha ne'e tua katak, keta sai nakonu ho buat ne'ebé mundu nian. Maibé sai nakonu ho Espíritu Santu. Oinsá, igreja? Se Espíritu Santu iha ita, se Espíritu Santu hela iha ha'u, hela iha ita, kuidadu hodi ita labele halo Espíritu Santu triste. I se karik halo, husu perdaun. Se karik halo sala, rekoñese ita-nia sala. Se karik monu ba tentasaun, husu perdaun. Maibé, saida maka adianta? Saida maka adianta ha'u, ita-boot sira iha uma boot, vizita rai barak, rikusoin barak loos. Maibé, saida maka adianta se ita la iha Espíritu Santu? Folin laek. Folin laek. Mai bá, mai ita sai nakonu ho Espíritu Santu, hodi Jesus nia naran. Amen.